tingnyang up hte tengman ai tara agyi ni, dai ni ngai 10 sha hte rau shanglawm shingjawng nna, buga shagu na manaw manang ni yawng hpe ngai 10 sha Laseng Lung kaw nna shawng nnan hkungga jaw dat nngai law. Ya ngai shingjawng na ja chyum ga gaw, Ga Shakawp laika daw kaba 10, daw kaji 1 kaw na 12 du hkra re. Shawlumon a ga shakawp da ndai rai nga ai. Hpaji rawng ai kasha gaw kawa hpe kabu shangun nga ai. Angawk ai kasha chyawm gaw kanu hpe yawn shangun nga ai. Ndai sutgan gaw hpa akyu nga ai, dinghpring ai lam chyawm gaw si ai kaw na mawai la nga ai. Yehowa gaw dinghpring ai wa a myit masin hpe kawsi jahkrum ai n rai. Tara nlang ai ni a myit ra ai lam hpe chyawm gaw, shi kang kau nga ai. Lagawn ai ta gaw matsan yen hkrum nga ai. Shakut sharawng ai ta chyawm gaw sut su nga ai. Nmut ta e shu la ai wa gaw, hpaji rawng ai kasha rai nga ai. Mamdan ten e yup ai wa chyawm gaw, ya hkrum ai kasha rai nga ai. Dinghpring ai wa a baw ntsa e chyeju a nga nga ai. Tara nlang ai ni a n-gup chyawm gaw, kashun kashe a up nga ai. Dinghpring ai wa a masat dingsat gaw a nga ai. Tara nlang ai ni a amying chyawm gaw san mat na ra ai. Hpaji rawng ai wa gaw hkang da ai ga hkam la nga ai. Baw law ai ngawk wa chyawm gaw kadawng mat na ra ai. Tengman ai lam hta hkan hkawm ai wa gaw dingding hkawm nga ai. Magaw ai hku hkan ai wa chyawm gaw, dam leng mat na ra ai. Myit grip let kumla madun ai wa gaw, ru rak jahkrum nga ai. Baw law ai ngawk wa chyawm gaw, kadawng mat na ra ai. Dinghpring ai wa a n-gup gaw asak hka htung rai nga ai. Tara nlang ai ni a n-gup chyawm gaw kashun kashe a up nga ai. N dawng n yawt ai myit gaw ga law ga la shapraw nga ai. Tsawra ai myit chyawm gaw yubak yawng hpe magap kau nga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.